يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر إلهي لكل المسلمين بما Allah Subhanahu wa Ta'ala manik leq dalem Al-Quran, "Wal asri," demi waktu, ye sumpah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sumpahkan tentang waktu. Waktu itu Allah yang telah menciptakannya. Yang benar, salat asar niki memiliki keistimewaan. Leq antara sekian salat, salat yang lima waktu, jamaah sekalian, yang memiliki keistimewaan paling tinggi, yakni salat asar. Yang pun ndeq doang remehang sembahyang asar. Sembahyang asar niki ye biase dengan ye taoq lali. Yang pun tebeng keistimewaan, kelebihan pahala dengan saq salat asar, terlebih-lebih salat asar secara berjamaah, luar biasa. Karena ini di dalam syariat sudah dijelaskan bahwa وهي أفضل الصلوات الخمس, yakni paling afdol salat-salat yang lima waktu niki adalah salat asar. Yang pun salat asar niki والصلاة الوسطى, teparan aran salat wusta, aran salat asar niki. Orang yang mengerjakan salat di pertengahan waktu, salat wusta niki. المشار إليها بقوله تعالى, karena dia sudah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran dijelaskan, di dalam surat Al-Baqarah ayat 238, manik Allah kaitan tentang kewajiban salat asar niki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Tesuruh pelihara sembahyang, yakni sembahyang asar, sembahyang wusta, dan dirikanlah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesuruh dan salat asar. Nah, niki di antara salat-salat saq lima waktu niki, nikilah salat yang dimasyhurkan, disyariatkan langsung firman Allah di dalam surat Al-Baqarah. Yang pun ndeq doang remehang salat asar. Ya, selapuq salat ndeq remehang, terlebih-lebih salat asar. Silaq baik. Lamun tuah ketumpulan selesai zohor, biasa asar pun kelembang. Nah, iya, yang pun tebeng luar biasa. Orang sering lagi lupa ketika salat asar. Pengiring tadi lalu mungkin mulai bangket. Ngomong. Atau nike tekembe lah tu. Mau kembe nia tong mulai tergoda oleh setan, kenika tebeng nikmat. Salatu wassalamu alaikum. Kadang-kadang mau kerumunan ya waktu. Nah, sampun bahas di pondok niki. Wili ahad ya materi. Leq dalem firman Allah, leq dalem hadis qudsi, Allah bebase, "Girang sumpah sanaq kesiq umat. Mbe ntan sumpah sanaq girang kerumunan waktu. Padahal waktu seno Aku ye cipta. Padahal antara siang dan malam, Akulah yang membolak-balikkan siang malam. Laguq ie mun kerumunan. Girang kerumun kan? Pengiring ikan nikmat, gawe masalah dunia. Ada mungkin dia ngulah. Ngulah, ngulah. Salatu wassalamu alaikum. Kalau berpontianan, tegas bahasa, ya bukti ndak. Telarang. Ndak, ini ndak berbuat dengan mending waktu yang nyengkem, ya, lalu terakhir. Karena kita menit nara waktu. Kamu sabar kali sebentar ni. Ni ya, tadi si waktu. Nah, niki bukti bahwa yang perlu sami niki adalah disinggung oleh Allah di dalam hadis qudsi, umat kena girang sepakat, bahasa berbicara cepat, girang lalu siliq waktu. Baru sembahyang maghrib. Nah, yang ada bangsa girang dekat. Menoh ke lagi. Lalu, anu, tahu. Serian, alhamdulillah, masih ada umur empuk sampai waktu Isya. Semenuan juga waktu subuh, baru selepas otak, wah, tak ngaji ni balik. Alhamdulillah, masih ada umur sampai subuh. Iya, ada sama pahala kena entah. Tingkat rumun-rumun jadi rumun dosa banda jadi barang niki jemaah. Ya, kebetulan, oh iya, bahas di madrasah kan tentang hadis qudsi tentang ite nu selapuq panjang kira terlalu merumun. Ya. Kan kita tetap dalam keadaan kerugian sesuai dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi. Tetap teparan rugi. Rugi, silaq bae. Laguq araq pengecualian. Sampai ndeq rugi, nah, illal ladzina amanu, kecuali dengan beriman. Maraq pelungguh side tiang. Ndeq termasuk rugi niki, karena masih ada iman di dada. Iman ya perlu dipertahankan. Adeq saq ndaq jadi dengan rugi. Lalu peteng menah, peteng menah, timuq ebat, lauq daya, bawaq atas. Itu lalu. Laguq ndeq naraq iman di dada. Ndeq naraq keiman, rugi. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Kecuali dengan beriman dait dengan saq beramal soleh, beramal soleh. Mbe bukti mana yang berusaha? Dateng ngaji niki kan sedang beramal soleh. Beramal bagus. Di samping saq wah gawe kewajiban, adeq saq araq nilai bonus niki, ya jadi tabungan perak, adeq lueq takilan menghadap ke sisi Allah Subhanahu wa Taala, ya jadi sanggup oleq dalem kubur, leq alam barzakh. Lumbar side ngaji. No. Asli, jangan sampai ya. Lamun wah ndeq mampu sembahyang sunat sampai 1000 rakaat, dan imam-imam 100 rakaat, ya, atau sembahyang sunat juga melebihi beribadah 2 tahun, side lumbar dengan jujur masjid puyuh, masjid peteng. Selengkaq doang. Niki sama nilai pahala maraq dengan beribadah 1 tahun. No. Ya, side dateng momot mama niki, halo, wah, berlebih-lebih dukun dia yang datang larang. Iya, tempat idap, lebih-lebih jamaah-jamaah saat ini niki. Side beteposor, side beselangah, side bedangdut. Mulai dia cerita aneh dah. Ada tujuh toakan. Zikir sambil dia momot doang ngindang. Niki sepakat pahala jihad fisabilillah. Dateng dia makin melinggih di masjid niki oleh dia lengkap lawang, wah dia tercatat sepakat dengan jihad bersama Rasulullah. Jihad fisabilillah, lalu milu perang bersama Rasulullah. Ya lalu lumbar ngaji doang. Sampai side ulih malik dateng balik. Tiap lengkaq niki tapus dose saq, tiap lengkaq niki tangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Tampun dose saq ada beberapa kan. Lengkaq-lengkaq musibah. Jamaah pendem tuan dekat rapat bisa. Mesti dia coba hitung ya lewat ibu. Pira lengkaq jadi Pak Ustaz niki kita berhitung boleh tulang satu, telu, empat sampai tim. Anden wah dasar berhitung misalnya kita dari masjid 100 lengkaq semakan dengan berumur 100 tahun berarti niki kan. Nah niki romboktin rahman rahim Allah, rahman Allah. Lalu si mulai itu wah sabengel. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jagat beketuan Allah. Nikmat sampai samune ingkari lah menuja. Padahal lalu nih sekedar ngindang doang untuk masjid pandang selengkaq doang kebit pahala semakan dengan gawe ibadah setahun. Apalagi dia jawaan pucuk bisa kayu. Atau untuk nengkan niki kakak tiang. Coba deh majakan side berhitung coba. Sangat jangan 500 lengkaq atau 1000 lengkaq dan niki mulai. Ampoq tang sampeang barang nike, adeq saq nike geger kira, adeq ndaq tedait siq penyakit abot saq baruq nike. Mele pada mele laguq abot lalu tuntut adeq beda sama pahala. Mumpung te sama si irup, mumpung sama si tao lampaq, karena mangkin uwi-uwi saq kance te bederek tu, ndeq nara. Ie jadi bahan pemikiran tiang pengusaha. Oh, uwi saq kance kelampaq, saq kance keberendenan no. Wah, tak bejulu. Ie pun saq kirang, ndaq jadi dengan abot. Ya pun, bahkan di dalam kitab saya ada jelasan, bahkan tesuruh tesiliti, bahkan namun datang penyakit abot tu. Araq salah wong dikena dengan bisa. Berdosa kena ucapan. Dia pepet dia biwih dia. Biwih sedih toaq ngaran salah, wong kanggo. Salah ndi? Salah teh. Abot dia dengar dengan terakhir sembahyang subuh. Kesekat. Buin terjemah tu atas, kalau kali otak masih tulis kamu. Repot otak iya bayar kantong saya perlu. Nah, ini lamun berbicara tentang ilmu tasawuf, nggih. Nah, luar biasa. Makin nggih, kita lanjutkan tentang sholat asar niki. Terus waktu sholat asar niki beta waktuha yadkhulu, ya, masuk waktunya itu idza sara zillu kulli syai'in mithlah ghaira zillin li istiwa wa zada qalilan. Apabila bayangan-bayangan suku benda no terkena sinar matahari, mulai dia dikatakan bahwa waktu asar itu apabila pada kebelun kerja bayangan niki. Sampai kapan? Sampai melebihi dua kali lipat waktu asar itu. Silaq bae side beleq side nganjeng niki leq julu. Ye tetukur diriq. Lamun genti wah masih di luar lingon tesenoq siq ite saq nganjeng niki, masih ndaraq bepuasa. Cuman lamun wah mbe batas mangkin tebicara. Atau tenganjeng bepuasa ni wah ndaraq ndeq, lamun wah pade kebelun antara bayangan tesenoq, lingon tesenoq kance pade wah kebelun ujaq, bepuasa wah dateng. Nah, niki. Wa yakhruju, sembahyang asar musuhun mbekan fi ghurubil qursi syamsi, apabila ketelep bola matahari itu para. Jelo seno wah ketelep kok. Ya ongkah alasan tu. Nah, hati-hati. Pade araq waktu zuhur, araq waktu fadilah, araq waktu afdal, araq waktu ikhtiar, araq waktu jawaz, araq waktu jawaz bil karahah, araq waktu haram, araq waktu uzur, araq waktu darurat. Pade niki. Lamun mbe batas lamun sembahyang asar, jemaah? Awqatu shalatil asri sab'ah. Waktu-waktu salat asar niki araq pituq waktu. Pituq waktu. Saq pertama waktu fadilah. Pade wah kenan sampun bicara waktu fadilah. Min awwalil waqti bi qadril isytighali bi asbabis shalah. Waktu fadilah niki pas demin te araq waktu mun tesibuk persiapan ngedik te lalo sembahyang asar. Nah, mbe kene? Oleh mulai fadilah ndeq, oleh mulai bang sembahyang fadilah niki. Kan sering kita sampai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bapak sembahyang asar. Ih, ada sama waktu fadilah, Allahu Akbar. Iya. Waktu fadilah niki termasuk waktu fadilah. Oh, antara asar, besen. Side lalo ojok jeding. Sibuk jadi kalau neneq, wudu, iya masih ukuran fadilah niki. Enten desa mulai sibuk mele neneq, wudu, terus demak telekung pesalatan, side lampaq jok masjid, masih fadilah. Ndeq ukuran oleh azan. Terus dateng te mode sembahyang qabliyah asar. Nah, terus kemancaran searah dengan selesai wudu, baca selawat, subhanallah wa bihamdi. Masih waktu fadilah niki. Subhanallahil azim wa bihamdi, astagfirullahal azim. Apa dah? Wah, liwat waktu fadilah, ndeqman, ndeqman. Ndeqman. Pas demin wah tekamatang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, ya mulai tracking waktu fadilah itu. Mbe engkah sampai side zikir wirid selesai. Kan selesai sembahyang asar tu. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, berdoa. Ya, wah engkah waktu fadilah, kenikan sama selesai berjamaah saq pertama. Ya, waktu fadilah. Nah, ini. Terus saq kedua waktu ikhtiar. Mbe kene waktu ikhtiar? Min intihai waqtil fadilati ila masir zilli kulli syai'in mithlaihi ay marratain. Nah, waktu ikhtiar niki demin wah selesai sholat berjamaah saq pertama no, ukuran barang-barang niki. Musti dengan jeng nuli julun jelok, usahakan belo lalu lingon kuning nuli dalam kitab niki. Ukuran dua kali lipat. Ya, waktu ikhtiar. Nah, mungkin makin, ya, waktu ikhtiar niki. Masih mbe lain lingon deh, jemaah? Timuq. Nggih. Ada jelo depan kan timuq lain. Timuq depan. Tergantung, nggih, nggih, nggih. Nah, lagu araq waktu yang berubah, waktu jelo timuq niki lain model. Lagu niki yang goliban, yang biasa, nggih. Jadi, waktu ikhtiar niki lamun masih lingon niki dua kali bayangan, dua kali lipat kebelun. Terus saq ketelun waktu jawazi bila karahah. Waktu de masih kanggo sembahyang asar ndeqman waktu makruh, min intihai waktul ikhtiar, yakni ketika dengan wah selesai sembahyang saq kedua waktu ikhtiar no, ilal asfirari, sampai kuning jelo to leq epaq. Ya, dan waktu masih de kanggo sembahyang asar laguq ndeqman makruh. Apabila oleh waktu ikhtiar niki sampai warna kuning leq potoban, wa huwa an yasira syu'a'u syamsi fauqa ra'sil jibali aliyah. Berembe cara teukur, jamaah? Ande naraq gunung to leq potoban. Gunung saq, mbe ya gunung saq tinggi-tinggi niki. Mun ie taoq masih bale wah ketinggi leq pucuk gunung seno di jelo seno. Ha, wah taq. Ha, tun ie taoq warna kuning wah tun. Ie taoq masih jalan waktu, napi aran, boleh dan belum makruh. Waktu jawaz belum makruh sampai waktu kuning. Terus saq keempat, waktu jawaz bikarahah. Waktu masih de kanggo sembahyang asar laguq makruh. Nah, makruh ni. Jadi mau pahala. Wah nyerang gugur kewajiban doang. Karena kita lali dalam sholat. Lale, mbe taoq waktu jawaz bil karahah minal isfirari ila an yabqa minal waqti qadru ma yas'us shalah. Oh, waktu saq masih kanggo laguq makruh niki, oleq warna kuning jelo telepon doang, sampe tesise jelo waktu kuning setoe. Ande dulu baco leq batang penan jemaah. Tun kate melemo. Batang penan niki laun kena. Apa ni cara manggil? Sunset kan? Nah, ndeq tao aran sunset tu leq Mekah, mohon maaf bae. Apa bae kena subuh leq totoq sunset, sunset. Apa tu sunset? Barang jaq tu sunset, sunset. Napi aran bungkusan niki? Muasa itu ketahuan dengan matahari tenggelam. Karena tu leq Mekah niki, mohon maaf, laguq tiang nyate kang mele sibuk. Iya, iya, sibuk jamaah lalu beputu tu leq jelo saq ketelep. Leq Arafah. Oh, silakan be Ustaz, ndeq, anu, beputu leq besunset. Beputu. Ndeq tang kena, hasil side bae. Apa bae dengan salah tu kan, tiang jaq tu waktu ndeq tao. Kembe dateng beputu, beputu, betul longkok biangan kan. Terus acan be nengkah, mun ite cerita, rugi ndeq baruq Pak Ustaz, ndeq milu ni. Dengan saq biase nang selfie-selfie leq anu. Akan ke rugi. Apa? Ndeq bantu, mele tebaraq dengan barang semono kan, dengan lalu boye, jelo ketelep. Mun ie tao be-selfie, laguq dengan saq memang ndeq laguq syukur nang saq ndeq ketaon kan. Ndeq tang milu, tu waktu dalem tao. Mun agak wiwi tu ketaon. Waktu lalu tiraq siq batur lalu coblak ampun nah. Ane ie kene neni, aduh. Aye wah kene niki. Ya, sebagian jelo niki engke ketelep. Laguq sebagian masih, dan niki masih kanggo sembahyang asar, laguq kembe makruh. Nah, terus ne ie saq ke waktu hurmah, waktu haram. Waktu hurmah niki, idza lam yabqa minal waqti qadru ma yas'us shalah. Apabila ndeq sembahyang asar, ndeq eman, sisen wah bilalo. Nah, wah bilalo cuman ndeq sembahyang due rakaat mauq ndeq sembahyang asar, due rakaat dalam waktu magrib bedose ndeq niki. Ndeq jaq kandaq ye sembahyang niki, karena pertama, ini dalam hadis, sai-sai sembahyang, habis waktu mauq serakaat, maka dia dapat sholat. Laguq dalam keadaan berdosa haram. Mbe tu haram, karena ide lale leq dalam sholat. Dia merasa cemoh. Imam kalau sembahyang asar, due rakaat, due rakaat betul leq magrib. Tetun jande dengan ada sah sembahyang asar seno. Laguq dalam keadaan haram. Karena tersisa hanya due rakaat. Udah balik waktu magrib. Nah, niki. Terus kalau waktu uzur niki pada saat waktu zuhur. Waktu uzur niki uzur disebabkan karena dengan kentereq niki. Nah, ini aja masih ganggu. Kentereq kan? Atau subuh darah istihadah di subuh. Terus subuh-subuh ti. Main di arah magrib. Mun ndeq mauq sembahyang asar malik. Ane tu jaq baru dikene sote, laguq mandi bersih. Oh, iya, yang udah wudu, udah sembahyang. Ya, uzur. Sembahyang terus, sembahyang, sembahyang, sembahyang. Wah. Nah, laguq ndeq bau wudu disebut sampai magrib. Laguq dengan pendarahan, jemaah. Lain darah haid. Laguq dengan pendarahan. Ya, saq kanggo uzur di dalam waktu sholat. Atau jamaah lagi saq kentereq. Maraq model ledeng side kerah. Titik, keluarga. Nah, lamun niki dia harus dibungkus. Bungkus dulu tuh baju sholat. Dia bau tahan. Nah, kan saq ndeq kena najis, ya kita harus bungkus. Lamun jamaah bini side sulam. Mohon maaf, dia dapat jorok dulu niki karena kewajiban hukum fikih. Ya, laguq mangkin kan modern. Dia kan seni, mun cara nilai dalam kitab suruh ke bunga. Sing sok sopan, ya, baik kan, mangkin jangan canggih. Araq, tapi ada sote. Nah, iya, laguq lemaq berbicara pembicara dengan sholat dalam keadaan uzur, batas-batas. Nah, terus waktu darurah. Waktu darurah ini, idza zalal mani'u baqiya minal waqti qadru ma yas'u takbiratul ihram. Lamun dengan suci oleh haid, ya, pada sida, anu, jamaah bini, sida engkah sugul haid masih araq waktu asar. Laguq ndeq sempat sembahyang asar karena ite sibuk isiq mandi beleq kan? Akhir-akhir asar, kira-kira ada ukuran ini, mau sembahyang asar takbiratul ihram, ya ukuran yang pada waktu darurat ini. Allahu Akbar, sekedar takbiratul ihram. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini merebut azan waktu maghrib. Lalu tetap deh, ite selesai haid waktu asar. Nah, niki pada dalam waktu darurat. Ndeq de berdosa niki. Ndeq de berdosa. Sisa niki aran darurat, berembe de kepale sembahyang asar. 5 menit doang kan dia bau. Kemancaran depresi nuni kan mandi kian puan. Nah, ukuran 5 menit silaq dia desa. Mulai dalam kitab ukuran takbiratul ihram sih kepepet. 5 menit doang dia deman membuaya paling asar. Ya sudah sembahyang asar lima mandi beleq kan? Ya mandi beleq dulu, mandi beleq. Selesai. Demen selesai mandi beleq niki, waktu maghrib. Oh, mau berembe maghrib, wajib sida kasar, kada asar saonen. Dia ingat, kada. Oh, ada yang mau sembahyang asar, walaupun sa engkah dia waktu asar, sa mendak. Nah, terus dia kena anu, sida sembahyang maghrib dulu, sembahyang maghrib. Oh, sida ingetan, sida kada sembahyang asar, sida saq baru, tahu dia selesai haid, kari 5 menit, 2 menit, leq waktu maghrib masih tercatat sida selesai sugulan darah waktu asar. Dan beda kada, pira oleh dia mulai haid. Anden dia mulai haid pirang waktu zohor, laguq dia deman sembahyang zohor, iya sida kada zohor. Lamun dia tedait, ndeqman araq waktu zohor, kali 5 menit araq waktu zohor. Mu iya tu dia tedait, ndeq sida kada zohor, karena itu tedait, ndeqman araq waktu zohor. Laguq lamun wah tambah waktu zohor, misal, mu bendel-dela, dia bisa ulat-ulatan, dia bisa atu si HP bae ngoneng-ngoneng. Mu melolong ngawas dengan segi dengan wasalam tu, bersigi kan, teman-teman, ndeq pene tersugul, laguq sampai sugul kan, temuin. Nah, oh berarti no, sida kada yang mah, boleh dia mulai dia mau sembahyang zohor, karena tu tedait antara zohor, dan waktu dia selesai, engkah leq waktu asar, laguq dia mau sembahyang waktu asar, iya dua waktu kan. Nah, niki. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Leman te bicara tentang piran waktu, engkah waktu sembahyang maghrib. Oke.